Lentsweng la Modimo le sa etseng diphoso. Modimo o beile ditaba tsa rona bakeng sa ditsebe tsa rona hoseng hona. Evangeleng ya Luka kgaolo ya bosupa ho tloha ka temana ya pele ho emisa ho ya leshome. The scripture reading this morning we find from the Gospel of Luke chapter 7 from verse 1 to 10. Luka kgaolo ya bosupa ho tloha ka temana ya pele ho emisa ho ya leshome. Rate ki man ya Luka kgaolo ya bosupa ho tloha ka temana ya pele sehlooho sa ditaba Fodiso mohlanka wa molaodi wa lekgolo. Ya re ha a qetile dipolelo tsa hae tsohle ditsebeng tsa setjhaba, a kena Kapernaume. Molaodi wa lekgolo na ena le mohlanka ya kulang, ya le makgatheng a ho shwa, eo a mo ratang haholo. Itse ha utlwa taba tsa Jesu, a roma baholo ba Bajuda ho yena, ho mo rapela hore a tlo fodisa mohlanka wa hae. Ha ba fihla ho Jesu ba mo rapela ka matla, ba re o tshwanelwa ke ho rapela ka matla, ba re o tshwanelwa ke ho etswa jwalo ke wena, hobane o rata setjhaba sa rona, ebile ke yena ya re ha etseng sinagogge. Yaba Jesu o ya le bona, ha se a le haufi le ntlo, molaodi wa lekgolo a roma metswalle ya hae ho yena, hore ho yena morena o se ke wa ikgathatsa, hobane ha ke a tshwanela hore o kene tlung ya ka. Ke ka baka leo ke itekantseng, ya sa tshwanelang ho ya le wena, ho ya ho wena. O mpe o bue polelo, mme mohlanka wa ka o tla fola. Hobane le nna ke le motho ya laolwang ke ba bang, ke na le bahlabani ba ka tlase ho nna. Ha ke re ho e mong eya, o ya ye, le ho e mong tlo, o ya tle, le ho mohlanka wa ka etsa ho itseng, o ya ho etse. Itse ha Jesu a utlwa taba tseo, a mo tsota, mme a reteleha ho bongata bo mo latetseng, a re, ke a le bolella, ke re ha ke so bone tumelo e kalo le Israeleng. Ba neng ba romilwe, ya re ha ba fihletse hae, ba fihlela mohlanka ya neng a kula a se a fodile. Lena ke lentswe la Modimo, e se ka Modimo ona fela o ka hlohonolofatsa lentswe la ona. O mpe o bue polelo, but say the word. Re matsatsing ao bona re phelang lefatsheng le kulang.
mme lefatshe lena ha le kule fela, empa ho batho ba bang ke le lebisang ho shweng ha bona. Le ha le kula jwalo lefatshe, ya le hlodileng o ntse a le rata. Le maemong ao le leng hona a ho kula, monga lefatshe lena wa le boulela. Ke ka hoo re utlwang mantswe a reng Modimo o ratile lefatshe hakalo, hoo o ileng wa itella morao ona tshitseng a notshi hore e mong le e mong ya dumelang ho yena a mpe a be le bophelo bo sa feleng. Ke moraenwa ya tletseng bophelo ba hae sebakeng sa ho kula ha rona, hore rona re phele. Empa lefatshe lena le kulang le santsane le itshwarelletse ka monate wa sebe, ha le batle ho arohana le sona. Seo re se lebalang kapa seo re ithetsang ka sona ke hore re santsane re na le matla. Re nahana ha motho wa ka ntle a bonahala a phetse, le ka hare matla fela jwalo, ebile re phetse hantle. Mme ha re phetse hantle re tla phela nako e telele. Lefatshe le rekisang bophelo bo re tsebang hantle hore pheletso ya bophelo bona ke lefu. Moo re badileng hoseng hona ke ditaba tsa molaodi wa lekgolo, monna ya buang a ena le matla, maemo a hlomphehang le ho hlomphuwa ke Bajuda. Eo e reng ha re ya e ba motho wa ya, ha re tloho e ba motho wa tla. Ka polelo ya hae fela dintho di a etsahala, le ha ne a ena le matla hodima ba bangata, empa lentswe la hae le hloka matla hodima mohlanka wa hae ya kulang, ya kwentsweng ke lefatshe le kulang. Mme jwale mokgathala wa ho shawa maatamela ka ho romela molaetsa ho Jesu, molaodi wa lekgolo, o hloka ya matla ho feta yena, ya halalelang. Ke ka hoo ba romileng ho Jesu ha ba fihla ba re o tshwanelwa ke ho etswa jwalo ke wena, hobane o rata setjhaba sa rona, ebile ke yena ya re haetseng sinagoge. Ke karolo ya ba karolo ya lefatshe le kulang ho bona le tshwanelwa ke dintho tse itseng ho feta batho ba bang. The entitlement area bearing re fumana mabaka ohle tlasa kgwedi le dinaledi hore re ka fumana mohau wa Modimo le moo sa re tshwanelang teng. Bajuda ba tlela Jesu ka mesebetsi ya molaodi ena wa lekgolo, ba nka sidi ya hae ba e fa morena Jesu, ba mo fa makgabane ya hae, mme sena di etsa ba bone a tshwanelwa ke mohau wa Modimo. Bajuda ba hlolehile ho utlwa lentswe la Jesu, empa jwalo ka ditloholo ke ditloholo tsa Adama le Eva, ba fofaditswe ke seo ba se boneng ka hara lefatshe le kulang. Mahlo a bona a tsepame tse etsahalang ka pela bona. Ho ena le tseo lentswe la Modimo le ba bolellang sona. Ke lefatshe lena le kulang le ho dumela sohle seo le se bolellwang ntle le ho utlwa lentswe la Modimo, moo lentswe la Modimo le sa rutweng teng. Bohlale ba motho bo kwaela tsohle moo lentswe la Modimo le sa bolelweng teng. Boipolelo ba dibe le bona bo ba siyo moo lentswe la Modimo le sa nkelweng hloohong le ho hlomphuwa teng. Ho tla hlomphuwa motho ho feta Modimo, mme moleng e tla ba ba ntho tse mpe ho feta tse ntle. Ha hona maemo kapa boemo ba tekanyo, ha hona molao, ha hona sepheo. E mong le mong o nka qeto
gore se lokileng le se sa lokang ke sefe pela mahlo a hao. Bona ke boemo bo lefatshe la molaodi wa lekgolo bo ne bo iphumana bo le ho sona, ebile e santsane e le boemo bo lefatshe la kajeno le rona le lona re phelang ho lona, le kulang hobane batho ba lona le bona ba kula, mo nnete e hlokahalang e ba matla ke yona fela a nkang taolo ha e le ho loka le bobe ha di ntwe le hloohong. Seo re se shebang ke hore matla a tshwere ke mang, eo lentswe la ho qetela e leng la hae ke mang. Ho mamelwa yena, ho etsa seo a se batlang. Lena ke lefatshe le kulang, ke lefatshe le hlokang kalafo ya Morena Jesu ka hara lona, ke lefatshe lena le hlokang letsoho la Morena Jesu e seng lona fela empa polelo hodima lona. Matla a hloka ho bona ka mesebetsi ya ona, matla a dula a tokafatsa tshenyo yohle le kutlobohloko tseo a di tlisang ka mesebetsi ya ona. Sena le se bona le itshenola diketsahalong lefatsheng la dipolotiki moo lentswe la ho qetela le o tla le fumana le seng molaotheong kapa tokomaneng tse radilweng ho tlisa tlhompho ka hara ba ngoletseng molaong. Lentswe la ho qetela e bala ya nahanang hore o file matla ho feta seo molaotheo o busang le lentswe di se bolelang. Sena re se bona bathong ba rona, metseng ya rona, lepatlelong la thuto, ka hara dikgwebo, ka ditjhelete tsa rona. Re nahana hore re na le matla ohle ho etsa le ho bua se batlwang ke rona. Ha re na tshetemalo le tshenyo eo sena di se bakang. Bajuda bao re balang ka bona mona ba ne ba sa fapana ho hang, ba bona molaodi wa lekgolo ya fupereng matla, maemo ao a leng bona ba fumana eka ka ba hlohonolofatsa. Mme sena se etsa ba nahane hore o tshwanelwa ke nako ya Jesu. Seo ba se bonang ha se lerato la Modimo le ho rata wa heno jwalo ka ho ithata, tse etsang ba buelle molaodi enwa wa lekgolo ho Jesu, empa ke maemo ao a neng a ena le ona a etsang hore ba susumetsehe hore ba mmuelle hore o hloka mohau wa Jesu. Ba bona monna ya nang le matla le maemo a lefatshe lena ke lefatshe le kulang leo le rona ba phelang re iphumanang re le karolo ya lona. Matla a rona a lefatshe a ke a sisinya matla a Jesu ao a nang le ona hodima lefatshe le kulang. Ha re ka ba le matla a makae, technology e tswetseng pele, boramahlale ba tsebang dintho tsohle, Jesu ka sebele, Jesu a rabela kopo ya molaodi wa lekgolo. Bua polelo fela e seng hobane ho mo tshwanela, empa ka lebaka la lerato leo a neng a ena le lona ho rona bohle. Molaodi wa lekgolo esita le mohlanka wa hae Jesu o tlile sebakeng sa ba tshwanang le yena, mmoho le nna le wena, ba kulang, ba hlokang phodiso e tswang letsohong la hae. Jesu o tlile sebakeng sa ba kulang le ba etsang ba sa hlokang, le ba bonwang ba sena molemo bophelong. Le ne ke lentswe la Modimo leo le lefuwang le molemo e le hore le tle le tsebe hore tswela molemo, re utlwe seo le se buang ka hara dipelo tsa rona, meeng ya rona, ha fela re dumela ho lona. Tsela tsa Modimo ha se ditsela tse laolwang ke matla a rona, ha tla ho rona. Modimo ha tle ka matla a lefatshe, empa o tla
ka matla le hodimo. Ha o hlohonolofatsa morena wa rona, o hlohonolofatsa ho tloha fatshe, o tla ho rona ka boikobo, o tla ho rona a kaletse maru le esele, lerumo leo a le tshwereng letsohong la hae ke lentswe la Modimo fela le hapang pelo ka bonolo le bohale, e seng ka lehare le entsweng ka tshepe. Tsela ya Jesu ke ya ba fokolang, e seng ba nang le matla, ya boinehelo e seng ya qophello, moo ho shwa le boela di sa buseng teng, e seng tematso ya ba bang. Tsela ya hae ka hara lefatshe le pulang ke tsela sefapano, tsela ya lerato la Modimo o phedisang, lerato la waheno le mo ratang jwalo ka ha o ithata. Yena ke lerato leo Jesu a nang le lona ho molaodi wa lekgolo esita le nna le wena. O ile a sotlwa a mameletse, di a tsholoha a behela moya, empa o ratile lefatshe hakalo a ba letella morao ha lekotsi. E mong le mong ya dumelang yena a be le bophelo bo sa feleng, bophelo bo be le bontate ke mpho tsohle tseo di buang ke Jesu. Ha re fe tsona hobane ke re tshwanela, empa ke ka lebaka la mphao wa hae o re lekaneng. Jwalo ka bana ba hae ba ratang, o re fa tsona ka ho bua polelo fela. Polelo ke lentswe la Modimo, lentswe la morena le matla ba mo le bontate, hobane ke lentswe le tswang Modimo e seng motho, le mothofaditswe ka tsela ya molao Jesu. Ke lentswe ka polelo fela. Ha Jesu a re ema o tsamaye seritsa sa yena ka polelo fela. Ha Jesu a re thiboloha ditsebe tsa buleha ka polelo fela. Ha Jesu a re tutuboloha sefofu sa bona. Ha Jesu a re ka polelo fela. Ho motho ya ileng le molopela ya itlhatswa nokeng ya silo a hweka. Ha Jesu a no motho tswa moo ya neng le ka hara lebitla a fetoha ya phelang. Ha Jesu a re Tabita tuni ngwana tsoha morwetsana o a tsoha mafung. Ha Jesu ka polela fela a re Lazaro tsoha moo. Fuatsa le bitleng a thathile matsoho o be le bontate le na ke lentswe ke polelo eo molaodi wa lekgolo a batlanang le yona o semona. Ha Jesu o mpe o bue polelo fela le mohlaka wa ka o tla fola ka tumelo. Semona re hloka ho utlwa lentswe fela le dintho di iketsahalle. Molaodi wa lekgolo o na le tumelo ho Jesu ya molaela tumelo e makatsang ile ya mo lebatsa matla lefatshe le maemo a renang le bona. Tumelo lefatshe la kajeno le hlokang, lefatshe le hlokang fela ho utlwa polelo le le tumelo. Empa ke Modimo wa Madimabe hore lefatshe lena le kulang le utlwa lentswe Sontaha ka mora Sontaha. Lefatshe lena le sita ho etsa ka moo lentswe lena le buang ka teng. Lefatshe lena bomme le bontate le a kena le tswa ka hara kereke, empa le dula le tshwasehile tempong ya sene. Ka etsahala ho teng motho tshebeletsong ya ho sembola ya batlang ho utlwa lentswe fela a tle a phele. Ka etsahala ho sembola ho na le motho ya batlang ho utlwa polelo fela ebe dintho di a etsahala le yena wa phela. Hlomonoloela o ka tlasa moriti wa temaro moo batho e leng kgale ba tla ka hara bophelo ba hao. Bothata ke hore o hloka fela polelo e tla bolella hore molela Jesu e santse le Modimo le o sembola ka hara bophelo ba hao. O hloka fela ya tla bolella ho kulela hao, ya tla bolella ho hlokeng hao ka polelo fela. Ebe o fetola ntho tse ka hara bophelo ba hao. Moo le o sa bone ebe wa bona, moo le o kula ebe wa fola, moo le o ritsa
ebe o tswatsa wena ka polelo fela semona mathata le mapara ebe a rarolega ka polelo fela mosebetsi o ne o sio ebe wa o fumana ka polelo fela mo ne o kulela teng e mapholo e ba teng mo le difokodi mo lefatshe di dumela go bona lentswe la motho wa lefatshe go feta lentswe ya batlela ka polelo fela gore batle ba fole lentswe sebakeng sa lefatshe le pula o semela letla ka molelo Jesu ke ka gore ka jeno go rona lefatshe lela le setsa le kula le fua lentswena ela ke ente o di fua re phedisa lefu le tla le se bona ha di tshwareng ka lentswe mme re se le mamele le utlwe re katelle ba ba bothati re se tela ke utlwile tsela ha o rena le bua ka lerato ke ntse ke phela ka tumelo ba fiwela o pele ha o fiwela le fihalo fa se le kula ka bolona ke go ke lentswe la Jesu fela ha re bule le tsana mere la phela le bophelo ba hao tumelo Jesu bua lentswe le o phele ba ba le ka jeno le ka sa bua lentswe marena le ke phele